Inte agalaw ti report manipod karagiti kakadwate tirwara ni Bombo Daniel Orzabal. Bombo Daniel, please come in. Kinid daw ti City Government ti Siyudad San Fernando ti amin nga ospital ti nga nakabase ti Siyudad ti San Fernando kasapulan nga nakasagada na talaga ito in kaso nga adda ti panaggato iti kaso iti COVID-19 iti Siyudad ti San Fernando. May basat report maliban ti City Government ti Siyudad Bampay Wampay matiti pakitaan nga gumato iti kaso ti COVID-19 nga kasapulan nata nga masaganaan na daytoy. Dahil kat babaan iti may isang meeting nga inangay iti City Government babaan ti Palindoolo ti Chief Executive iti Siyudad ti San Fernando kasabatan iti biyang ti City Disaster Risk Reduction and Management Office ken kasabatan dagitay ospital pang pribado nga ospital ken karaman dito iti Ilocos Training Regional Medical Center ken dagiti dadwapay nga ospital nadakamat pay iti nadakamat nga meeting dagitoy nga ospital kasabatan ti biyang iti City Government iti panakaiparatata dagiti COVID protocols kasabatan iti panakaiganmat iti contact tracing methods in kaso nga adda dagitay agpositibo iti COVID-19. Itultuloy iti panangawismat iti City Government iti Siyudad iti San Fernando kadagiti agindag iti nadakamat nga siyudad nga masapul ta nga itultuloy iti panangasurot kadagiti protocols karunan na iti panangusaran pailang iti face mask tampaymat nga naikat iti panagusaran iti ano na ikat iti panaka-implementar iti panagusaran iti face mask kasabatan iti social na distancing numampay may basar iti record kat basit matan iti kaso Bombo rumnik iti siyudad repeg iti dumang ili kat makita nga may basar iti record kat basit tatan iti kaso iti COVID-19 no umampay hanatang kampante ang kinidaw ti City Government nga ti publiko ang sanatang kampante tamnesta kat saan umado iti kaso iti COVID-19. Para ti Bombo Reports afternoon edition natin ni Bombo Daniel Orzabal para sa Babansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito La Union. Basta Radyo Bombo. Thank you so much, Bombo Daniel Orzabal.